Omancho morigerejo yatene tebe makwari kanige naende bono konyanyora magana maya bona kwatika chasore aiga sentene nyenye watu atare go ikaso mocho nyamache me nyamache sub county egotoka ime yabo basi constituency ye kurau no mheshimiwa Innocent Obiri aiga sikwa ikire ni gotwanyorire amangana karama kongo mono korengana nga obora robo moroche ga yagose idaraje moroche nigo ya butugete anu mwako edire korengana no roboti nanyora kwa soyo mo bwabantu barabamenyi bensemeye ego ekorokinga obora robo nigo bokubwatania etauni yechinsemo chibibere chetauni ensemeye asikobwate nyagitari ensemo yane yokoryo no tobwate KMTC togatware nyagitari tugatwara mocheri tugatwara Nyaminama police station city office administration no chigotoko nse meya se tauni nene area ya Nyamache no tubwate chiro chiduka bichiskuru n'ebintu bindambo igo n'echi factory abono iga nigo twanyorire nga abantu bagutumia chigari bari kunyara gwetense meye kyagara boraro mboyo bari beche pigipigi n'amaguru naho bagweta bagutumia oboraro ububekirega bwo bwechibao naende bore kurwo bwo bamono kyagara nchirateri bugwate burindi nigo chigweta ikirangwe bobesana oisukurigereya ensemo mbugiti ande mburi safe ase abeti ose abatumeki bekareyo niho bono okorera kwane ose kwa bananchi bensemeye bona nigo abarayi bensemeye baganeri kwesoke na korosia saya nane mono isikorigere chinsa chiabutuko asaya kabwati assignment onse korokinga iga oburarobo mbobutogete igo monta isekorwa ensemeye ndego chane chindero cheigor mono nabara akorire goswaro chemaiga aretobo kongo gose asiri obugino bwaye ganegari gose nepigipigi gose nakende igo kamonanche eserikali ntoganya abantu basiri amagima abo asoro choro egyo tomaye gochaka bakebanga nkorosi tori eserikali neganeriche na korosia saya mono kigima imeya Nyamache abantu nkorera bari kipigipigi kya kwamire abantu bagoita nabono borokiari ego kwamira gati oboraro no bwechibao obugwene gwetu n'abantu bono nigo bogotumeka n'ekipigipigi kali nchiri gwetu ndo bwansi obwate kali kurwansa meri ya ngumbu agwonchokera gatabira matwara abande kubutereriga abantu b'ekipigipigi nabo kabagweta n'amaguru nabono gutambuka oboraro buno n'abana ligereria ubururo bonene ime ya ubasi ya kyokire ubasi ya kureranire ime ya Nyamache ligereria kutambuka n'emizigo n'ekipigipigi bantungo kabare ende yali meragati ine abarayi inkyuraga nyiri abantu ndigereria inkyuraga nyiri abantu bakwere mayiga omanya gochaka korosinchera ine inobwate nkoro y'abantu netabanga tora egwa bose nkyuraga nyiri abantu bagwerero chemaiga omago chaka korosinga naende komanyite nga aiga ngatigati etaoni asa abantu abange mono bagweta kusiriga ito ntotebere bakoragera tiga abantu bagukwa nkuoma nande Innocent Obiri nabo MCA bensemeye nkuoma nande ande nko ebirere binene mono pero urachikonyora abantu baba bakichukura bakugwakira chukura basiriria amagima maiga abantu abari bakwagacha uchumi yenseye basiriria obugima bwabo maiga ngweta narenge na umerege nteke kyanga ekibusa ngana intuka soyo oboraro obugoro tutambuke kyagera ncherendeteyo nyasatu wetu tutambuke mungu abantu bechigari kamonanchi kumugocha Nyamache bakirogorari nande mu masiko bekerwa magune county lakini pakiororo pareye abarayi bonse pe omogaba na ganse ino kwana nabarayi korosia saya iga
ndarinjiri gwete sawa sawa.